أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف، وقال سيدنا إمام الأحقاف عمر بن السقاف. Telah berkata Al-Habib Umar bin Saqqaf, "Usika, aku wasiatkan kepada kamu, bitasyammumi bisuluki sabilis salafis salih, untuk mendekatkan diri berjalan di jalan orang-orang yang saleh. Karena orang-orang saleh itu adalah bintang-bintang petunjuk yang dengan mereka kita jadi dapat petunjuk. Mengikuti orang saleh berarti mengikuti kebenaran. Min ahlil baitin nabawiyyi khususan ala Abi Alawi. Terlebih khusus orang-orang saleh dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adda fi'il amar. Alaiha bin nawajidi. Kalau sudah ketemu dengan orang saleh yang mengikuti Rasulullah, baik keluarga Rasulullah atau siapa pun yang syaratnya mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketemu kita, gigitlah dengan geraham. Ini isyarat agar kita jangan memisahi dan meninggalkan orang saleh itu. Tazfar bil khairil azim wal madadil jazim. Bila kau lakukan itu, kau dapat keberuntungan yang luar biasa dan bantuan yang sangat besar, yaitu terbuka futuh. Paling tidak, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Nanti di padang mahsyar dikumpulkan seseorang bersama orang yang ia cintai. Wa aslu tariqihim, bermula asal dan pondasi. Tariqat artinya perjalanan yang mereka jalani menuju Allah. Hasiluha, kesimpulannya ialah tauzi'ul awqat wa tartibuha bil ibadati wa majalisil ilmi wal adabi wal awradi wal ahzabil mansubati ilaihim al muqtabasati minan nurin nabawi. Hasilnya untuk menuju kepada Allah seperti yang mereka lakukan ialah membagi dan maatur waktu. Diisi waktu yang diatur tadi dengan kebaikan-kebaikan dan ibadat. Ada jam-jam nang sudah diprogram. Duhur, asar, magrib, isya, subuh, sembahyang, ya kalo. Ke toko, jam ke toko, niat mencari nafkah anugerah Allah untuk diri, dan kalau ada bini lawan anak jua untuk bini lawan anak. Nang ke kantor, ke kantor. Memang kaya itu sudah waktu dibagi dan diprogram. Kena malam ada nang digawi, yaitu ibadat. Dan wa majalisil ilmi wal adabi, menghadiri majlis-majlis ilmu nang fardu ain, Nang kita memang harus beisi ilmu itu. Terlebih-lebih ilmu adab dan akhlak. Fikih dikaji, tauhid dikaji, dan jua ilmu akhlak tasawuf, baik lawan Tuhan atau lawan makhluk. Wal auradi wal ahzabi, terlebih khusus ada ibadah, wiritan, al-mansubati ilaihim, yang dikarang oleh orang-orang saleh, al-muqtabasati minan nurin nabawi, yang diambil daripada nurnya Rasulullah, yaitu izin daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mislu auradi Sayyidina Asy-Syaikh Abdullah Al-Haddad wa ahzabihi. Misalnya, wiritan yang diamalkan ialah yang ditulis oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Wirdul Latif, Ratibul Haddad, itu diambil daripada izinnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibaca pagi, dibaca sore. Agar hati ini dekat sama siapa? Allah dan Rasul. Wa ahzabihi wa ratibihi wa ghairiha minal auradil masyhurati lis-salafil mutaqaddimin. Dan lagi wiritan-wiritan yang lain. Al-Attas, Hizib, baik Imam Nawawi, Hizib Sakran, dan lain-lain sebagainya yang kita baca. Bahar, dan lain-lain. Yang semua itu adalah jembatan untuk beparak dengan Allah dan Rasul. Kaya kita begawi jua dapat duit. Kaya kita menggawi buka toko jua dapat duit. Nah, bewirid, beamal, beibadat, dapat hati terbuka. Nah, mintu. Lalu hati ini parak lawan Allah, parak lawan Rasul. Jadi mun kada begawi, kada dapat duit. Mintu. Kada beamal, dimapa handak terbuka putuh. Nah, mintu. Kaya orang baca Jawa Qatil Waqiah jua tuh, sugih. Baik sugih lawan harta atau sugih lawan rasa, rasa cukup aja. Jadi sugih jua ngarannya. Tabagus rasa cukup pang pada banyak beisi harta tapi kada cukup. Ya kalo, apalagi sudah banyak bisi duit pulang 750 triliun. Asa cukup pulang, bah, dua kali sugih. Nang nyata asa sugih, nya asa sugih. Artinya asa sugih, asa cukup. Cukup aja. Nah, dapatnya itu tuh barkat Jawa Qatil Waqiah. Dapatnya nitu tuh barkat sembahyang duha. Dapatnya nitu tuh barakat imbah sembahyang subuh, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Misalnya wiritan-wiritan pasugihan. Daripada ikam mencari pasugihan di kuburan, ke padang kadap, duduk mencari kesugihan nih. Sugih kada, mati iya. Adung mematuk. Fakhudh min dzalika ma tutiqul mudawamatu alaih minal khudu' wat tadabbur wat tafahhum hasbat taqati. Maka amalkan olehmu yang demikian itu semampunya engkau, disertai dengan bumbu khudu', merendah diri, wat tadabbur, kalau bisa memahami maksud dan arti nang dibaca, wat tafahhum, paham tujuannya ke mana, hasbat taqati, sekadar mampu. Kalau kada bisa bahasa Arab, baca aja, habis aja. Kalau pang harus berarti, nang penting wiritan ini disuruh oleh Allah. Isinya adalah mendekatkan diri kepada Allah. Kita membaca doa selamat jua tuh. Pokoknya doa ni minta selamat, per kalimat kada tahu pang kesian artinya. Doa selamat ujar. Baca ai nah, takuni urang napa artinya? Urang Halabiu jinya. Ada urang Arab. Nah, doa menghadapi hadangan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sekalinya salah baris, urang hidangan tabaca hadangan. Lo camuh ai. Doa menghadapi hidangan makanan, tabaca menghadapi hadangan. Wah, ini patut nih, jar. Sekali membaca Allahumma barik lana. Oh, ini doa makan bungul ai, jar. Salah baris, ya lah, salah baca. Wa ma amaddallahu bihi ma'al ikhlas was sidqi. Disertai jua yang penting membaca itu ikhlas. Kadada tapikir handak ini dan itu. Karena dipenuhi hati hatan bawirid meingatakan ini anugerah urang, ini kebaikan urang. Jadi membaca Ratibul Haddad, ini anugerah Allah, ini kebaikan Allah, ini berkat Rasulullah. Ya aja, sama aja. Asik memandang itu dan sadar. Nah, sadarnya ini buah. Asik memandang ini kebaikan Allah, ini anugerah Allah, atau ini berkah Rasulullah. Hah? Asik itu lahir buah. Apa? Kada bapipinta. Kanapa? Ini kebaikan urang. Jakanya sorang ampun kebaikan, ayu ja bapipinta. Marasa sorang nih kada begawi. Jaka kada urang nang menolongi, kada kawa gawi nini. Nah, itu nang lalu sadar tu timbul dari pandangan tadi. Ngarannya buah dari ingat itu tadi. Lalu, oh, ini kebaikan urang. Amun kebaikan urang, urang nang baik. Amun urang nang baik, unda minta apa, apa nang unda pinta. Mun unda menyogok lawan amalan ini nah, minta lawan Tuhan, model amalan unda, model bacaan unda, padahal ni jaka kada urang menolongi, kada kawa baapa-apa unda, lalu kadada tujuan lain selain asik itu aja. Selain maitihi, selain memandang. Ikhlas ngarannya. Kawa ikhlas. Hah? Kawa. Oh, ada. Oh, kam dah tuntung baamal. Sudah ai. Mbah tuntung bawirid, sudah ai. Asik dengan apa? Kebaikan orang, anugerah orang. Udah selesai. Maka ikhlas itu pun harus diikhlasakan. Jangan ikhlas itu diujubakan. Nang kawa ikhlas di kampung ni sorang aja jar. Wah, kaya banar dah. Asanya di kampung sini jar nang lain bubuhannya kadada nang kawa ikhlasnya, nang kawa ikhlas sorang aja. Tapi insya Allah kena jar mun sorang masuk surga ingat aja lawan kakawanan jar. Wah, kaya. Ikhlas diujubakan luput. Ikhlas dibarasihi pulang ngarannya sidik. Nah, sidik dalam baamal. Artinya ikhlas tadi ingatakan itu pun anugerahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun karunianya Allah, bukan kelebihan kita, bukan kebaikan kita. Ikhlas milik Allah. Kebaikan Allah, anugerah Allah. Ngarannya sidik dalam ikhlas. Jadi ikhlas itu jangan dikoyo-koyoakan. Ah, mun dikokoyoakan, anu luput. Kena timbul mangaku-ngaku. Nang kawa ikhlas unda, unda ja di kampung sini nang kawa ikhlas, luput. Jadi ujub ngarannya ikhlasnya nitu. Lalu supaya sempurna, ma'al ikhlasi was sidqi. Ada sidik, sidik dalam baamal. Sidik dalam ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tinggal cari waktu. Menuntut ilmu ada jamnya. Amunnya haur, haur ai tarus. Bila kaparingnya harus tahu jua. Jadi, oh, ini waktu unda baamal. Bacaan, nah, jakanya ke masigit hari Jumahat tuh tersungsung sedikit, napa nang dibaca, napa kah, nang apa kah? Duduk, nah. Wirdul Latif kah, Ratibul Haddad kah? Atau bawa dalail. Panjang tuh. Mulai nang Senin tuh sampai Senin pulang. Tahatam dalail sehari. Nah, anak kada ada gawian jua. Gawian mangulai, dia mangulai. Kadada nang digawi jua. Quran ada, handak berapa juz membaca? Hah? Muntung bisi, mata melihat. Ya Allah, Qurannya wahini mulai nang halus sampai nang gonol. Gonol gaduk pintu nah. Kalau bubuhan nang kabur-kabur mata nih, gonoli hurufnya. Nah, kada kawa jua melihat kacamata nang bulur tuh. Gonol banar tuh nah. Asa kada madai, kadada alasan untuk anu tah. Kena lapah-lapah Quran, dalail, lapah-lapah dalail, ratib. Apalagi imbah Isya bakakawanan, pender ini, pender itu, nyambati urang sampai tengah malam, baik baca dalail. Supaya napa? Parak lawan Tuhan. Mun sudah parak, asik kam sudah. Ini nang anum-anuman terutama. Jam sekolah jam berapa ya? Jam 8 lah. Jam 8 sampai jam zuhur. Lewat lah. Bahyang zuhur bulik. Di rumah bapak, mutalaah nang belajar tadi. Buku-buku nih nang dipelajari di sekolah, baca. Biar nang kesimpulannya, oh ini, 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 jar guru tadi, ini, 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 sudah ai, atau betulis, nah, dah tuntung. Lapah-lapah guring. Ya Allah. Kena imbah asar, bangun, bau mandi, sigar pulang utak. Bapak sembahyang asar, bewirid, nah, baca wirid. Baca napa? Dalail kah, Wirdul Latif, kenapa kah? Kena parak magrib, mun handak bakakawanan setumat santai. Heeh. Magrib sembahyangan. Kena imbah magrib pulang. Nah, iya ta. Imbah sembahyang subuh tu waktu harat. Imbah sembahyang asar tu waktu harat. Imbah magrib ni nah, harat waktu. Isi lawan ibadat, gonol ujungannya. Ujungannya ni gonol. Maka imbah sembahyang subuh tu beibadat lawan mamadar, tahakun mamadar. Ih, tanyaman mamadar pada beibadat. Ih, dasar bujur pang. Sudah bantalan guguling bakawai nah. Sini jinya. Sorang hakun jua pulang. Imbah asar tah. Waktu jua, nah harat jua, imbah magrib ni nah harat jua, nah isi beibadat. Nah, nangapa kah ibadatnya? Tamasuk ya nuntut ilmu kaini nah. Pian nyaman leti beranai mendangarakan tatawa himung, ulun pang latui, latui. Berapa utak nang jalan, berapa muntung nang babuih. Untungnya bakopi. Ya kah? Iya. Kalu ai banyu putih. Udah melihat, Bang. Nah, nyamannya datang, kena pulang turun, kawan membawai, apalagi sudah bulik daripada majlis, singgahakannya ke warung, han. Pura-pura model, oh, jangan-jangan unda tapi bawa duit, oh, unda membayari ja kawan, hom. Pura-pura model kada handak tuh. Kada, kada ada aja, unda tapi bawa duit aja. Aja unda membayari ja nah kawan, mun dipaksa, ayo aja. Hanya sekali urang membawai, mun dipaksa aja. Jangan nang 15 kali sudah membawai, ayo jadi paksa ngarannya. Ini kadanya sekali, mun dipaksa, ayo aja. Insya Allah. Nah, makan lah, han barakat. Ayo, bulik ke rumah, napa ada lagi? Di rumahan aja. Nang nyaman tuh di rumah. Jangan tapi berjalan keluar rumah. Di rumah, apa gunanya baulah rumah mun cagar di tanah? Guring di tanah sama sakali. Peraya, mengontrak rumah peraya, mengeridit rumah peraya. Rumah ditukar, dikeridit, sagan nangapa? Sagan di kamera. Di luar aja. Di pinggir jalan dudukan. Di papagar nang jumbatan. Dudukan situ, bapapandiran. Nang dipandirakan nyambati urang. Ngulu-ulu urang. Baik di rumah. Nyata. Apalagi rumah menyiwa. Sabulan bayar. Ih, jaka rumah dipinjami urang, kurang labih. Rumah menyiwa. Baik bagana di rumah, nah, ketek tasbih. Ya Allah, kadahi kawan kah mengetek ikam situ. Ketek nah putar, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ada jua hasil. Bamamalaman di warung, mulai baisa sampai subuh. Baapa? Kena pulang malam Ahad ke tempat hiburan. Di rumah cukup aja. Ikam handak apa di rumah? Menu di rumah tuh TV, bila handak pelem, cari channel pelem. Bila handak lagu, cari lagu. Hah? Bila handak anu musik, cari musik. Bila handak benyanyi, cari benyanyi. Bila handak kawin, datang. Pengalihnya. Tapi nah repot-repot hidup. Di rumahan aja. Ujuk-ujuk nyasaki jalan. Jalan macet gara-gara nang ujuk-ujuk kada kakaruan ha. Heeh. Maksudnya nang sekolah apa amalan? Nuntut ilmu lawan mutalaah. Itu ja nah. Bakakawanan pang kada boleh lah. Boleh ai. Siapa nang madahkan kada boleh? Tapi disasadangi. Mun handak bakawan, bakawan sama sakali sampai sekolah. Cari kawanan situ. Nah, hambur di BBM kah, di Facebook kah. Siapa handak berteman lawan unda silahkan. Nah. Nah, apa jua fungsi bakakawanan nang seadanya aja. Ulang. Nah, nang sekolah, sekolah, mutalaah. Nah, nang pesantren, mutalaah jua. Jadi itu ja amalan. Kena julu bapikir nang itu, nang ini, nang itu, nang ini. Maka godaan paling gonol sekolah ni babinian. Nah, babinian pulang godaan paling gonol lalakian. Nang salamat saikung ja, wadam. Ih, bila sudah nang sekolahan tuh godaannya ampih sekolah tuh nah lah kada tapikir sekolah lagi, maksudnya tuh sekolah, sekolah tapi tatagana nang lalakian mikirakan babinian, nang babinian mikirakan lalakian, maka asik nih itu pada membuka buku. Asik nih tuh, emang ketawa seronganan. Napa nang di SMS tuh kada mengerti jua. Di sekolahan aja be-SMS-an nah. Mata ka lain aja nih hafal dah. Asik nang itu. Kena malam long no. Telepon. Halo sayang. Lagi baapa sayang? Lagi nungguin kamu. Sampai kena jam 12 tak. Isuk ulangan kada tahu lulus kah kada kah. Kuitan maka maongkosi. Bepanas, behujan, becari duit, meojek, membeca. Tahu tagih aja nih. Kuitan berdoa tengah malam, nah mudahan anakku lulus. Inya kada mikir lulus, inya mikir kawin aja. Karena bapadah sekolah, bapadah belajaran di wadah kawan, belajaran apa? Belajaran keciuman. Nah, jadi wirid, majelis ilmu, majelis ibadah, apa ada lagi daripada nang ini? Qurannya ada sudah. Handak nang ganal kah, handak nang halus. Wahini pulang Quran baciri ikhfa idgham. Wahini pulang ada polpennya jar. Bila tang tunjuk mangaji polpen, sorang baranai. Polpennya nang mangaji. Jadi sorang baranai mintu aja. Jadi nang siapa nang mangaji? Polpen. Apalagi sudah kurang nang apa, handak nang apa? Anda buka Quran, selalambat, sadaqallahul azim, sudah. Kena dalail pulang, sudah. Nang sekolah-sekolah nih nah, mutalaah kitab no, kena catat di luar kertas. Ya Allah, di luar kitab nih. Nah, cari kertas hanyar. No, ini, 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 sudah. Karena bila ulangan, jadi nyaman menjawab. Jadi kada parak ulangan hanyar ujuk-ujuk mutalaah di bawah pohon jambu, di bawah ranjang, di atas lamari. No, jangan diganggu, unda isuk ulangan jar. Jangan semalam-semalam belajar. Jadi parak ulangan tuh santai aja lagi. Oh, santai aja, bawa tetawaan aja. Kenapa? Siap dah perang. Perang ulangan nih. Ini mudah-mudahan nih. Jadi nah anum-anuman ini tapi keluar rumah bujuran tuh di luar rumah anu lawan di dalam rumah, nyaman di dalam rumah. Apalagi pulang makanan ada, minuman ada, ada aja di rumah. Nah, apalagi? Ini kujuk, kujuk. Bensin berapa nukar? Ini naik bensin. Itu modal. Bagi waktu. Isi dengan kebaikan. Dan dengan majlis dan ibadah. Nang dimaksud kebaikan tah, majlis ilmu, terutama majlis akhlak. Nang halu-halusan dilajari lawan kuitan, lawan mama, lawan abah, lawan paguruan, lawan kaka, hormat. Lagi halus nih, itu adab. Kada usah nang pina anu-anu, jadi nang halus nih bilanya lawan kuitannya bacium salaman. Karena lawan abahnya nah jua, lawan kakanya nah jua. Ini muntung nang dicium makan nintu nah. Kada nang mintu tuh. Itu ja akhlaknya. Lagi halus-halusan ini dilajari. Bepun lawan nang tuha. Nah, bainggih jaka kita tuh lawan nang tuha. Eh, Usman, Usman, sini ja. Abahnya dikiaunya. Kada dilajari akhlak dimapa. Akhirnya, inya aja kan duduk mendangarakan nih. Mendangarakan abahnya bakawan nih. Jadi kan kawan abahnya nih. Siapa Usman ya? Wajar ja lah kawan. Adiknya nih kan anu merekam. Mendangar kawan abah bapander lawan abah nih. Akhirnya kena anu pas bulik kawan lalu handak bakiau, Usman minta duit pang Usman janya nah. Kada dilajari adab. Eh, mama dikiaunya ngaran. Mari tang orang banyak. Enor minta duit pang Enor jar. Ngaran mamanya Enor nih. Handak ditampiling tia sorang jua nang salah. Kada malajari inya. Lewat jangan di muka, di belakang urang. Ya nang ditunggangnya belakang urang han, manarangakan pulang salah. Ikam lah bila lewat lah jalan belakang. Dasar jalan belakang urang dijajaknya. Maksud jalan belakang tuh betunduk. Nah, jalan belakang. Bila ada urang tuha di atas, ikam ka bawah. Bila urang tuha di bawah, ikam samaakan. Nah, kaya itu kah jar nih? Kada, urang tuha di bawah, inya di atas. Di atas atap. Lagi halus praktek akhlak. Itu nang penting. Kena bakakawanan, inya mengikuti wadai. Julung nak, julung nak, bari, bari kawan. Jangan sorongan aja makan wadai. Dilajari begamat, dibiasaakan, itu akhlak. Sedikit daripada akhlak lebih bagus daripada banyak diisi ilmu. Ilmu segudang, akhlak nol. Kadada baguna hidup. Biar aja akhlak tuh bebayanya apa banyak maksudnya tuh, biar ilmu sedikit. Kada apa-apa. Nggak kaya itu jua ilmu tuh. Satu tambah satu berapa? Dua, nah kaya itu jua. Yang penting akhlak, budi pekerti, etika, urang wahini. Urang tuha ditelanjangi. Ya. Kena sekolah inya, ya kalo. Nah, diperhatikan amalan inya sebuting aja, mutalaah, mengulang pelajaran nang inya kaji itu ja nang dijaga kekanakan sekolah nih. Maulang kada, bilanya maulang berarti inya dasar handak sakulah. Amunnya nang, ya Allah, bulik sekolah, kiang, tas ke manakah gugurnya kada tahu jua. Langsung lawan baju-baju seragam nitu inya bemainan. Taculakan baju, dilajari nak pacul, ganti. Abah kawa nukarakan sabuting aja baju seragam nang ini. Ini ngarannya baju atribut Superman. Ikam sakulah harus baju nini, mun baju kaos kada boleh. Nah, kena mun handak bemainan baju nini. Dilatih, jadi inya imbah bulik sekolah tabiasa macul ka baju, macul ka selawar, muruk baju nang hanyar, baju nang selawar hanyar, bemainan nih lagi. Ikatan sekolah-sekolah nang itu, ya Allah, sampai jam 3 bemainan bebaju nang itu aja. Jadi jar nang urang, di mananya sekolah? Sampai jam 3 nang ini. Oleh karena itu nih, nang abah bagawi, nang uma bagawi, anaknya umpat lawan pembantu. Iya, nang pembantunya kada melajari, lalu ai camuh anak. Kayapa? Abah bagawi sasiangan, malam bagawi jua manu semalaman. Akhirnya kayapa menggaduh anak? Anak kada terperhatiakan, kada terjaga, pas gonol. Datunya tacut. Kada diperhatiakan dimapa. Mencium tangan kuitan kada suah, malah inya, pian cium tangan ulun. Hah? Karena ulun urang suci. Hantu banar. Ya Allah. Wa'lam anna midara tariqati sadatina Ali Abi Alawi alal khumul wa adamil fudul wa mahwir rusum. Ketahui olehmu bahwasanya perputaran jalan orang-orang soleh, zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alal khumul wa adamil fudul wa mahwil rusum. Mereka hobinya menyembunyikan diri. Nah, ini pulang. Dilajari anak itu jangan sombong. Itu aja. Dari halus. Jangan sombong, jangan timbul. Santai aja hidup, besombong-sombong. Nang sugih-sugih ini, nang bisi motor, bisi rumah, bisi, jangan sombong. Biasa aja. Bakawan lawan bubuhan nang miskin kada apa-apa, apa ruginya? Ini kada, lain level sorang jar. Bah, levelnya apa gerang? Level apa? Santai aja. Anak urang sugih, anak pejabat, itu anak tuan guru, anak urang badahi, anak apa lagi? Ada nang miskin, inya sudah. Mana nang disombongakannya? Nah, ini nang pina bisi kelebihan nih. Bersembunyi santai aja, santai. Ini kada orang ini jar anak anu, betakun kada urang. Bahkan kalau kawa, urang kada tahu siapa sorang. Kalau kawa, lain dalam keadaan situasi nang kada kawa kada. Bubuhan pejabat mau kada mau harus maungkai jabatan hatan beurusan. Kada kawa. Nyo siapa aja? Tangguhi unda ji nah. Kada kawa. Kada kawa tangguhi. Paksa maungkai identitas. Oh ya, silakan Pak. Ada urusan ini sudah. Ini kada nang kada perlu napa-napa. Santai aja hidup. Santai di saruan. Kenalkan saya. Kepala penjara. Kada usah. Atau nah, saruan misalnya ke Jakarta, ke Surabaya, tuan guru nih. Siapa situ ya? Kiai Haji. Kada usah. Santai aja. Siapa? Haji Juhdi. Nah, sudah. Kada. Kiai Haji Juhdi. Wah, plat kendaraan motor tuh jangan dibawa-bawa. KH itu kan plat kendaraan. Kada usah dibawa-bawa. Santai aja kita. Itu siapa? Haji Juhdi. Apa gawian? Kayak situ jua. Kena ada tuh. Nya, aduh, guru, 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 guru. Ya. Salaman, bingung urang. Siapa nih juga? Salaman becium. Ading kelas. Itu aja. Harus ngalih-ngalih. Jadi bersembunyi aja, jangan ditampil-tampilakan diri. Baapa? Wajar aja kan ading mencium kakak. Kelas apa kah? Inya kelas SMP, aku kelas SD. Nya kelas aja sambatannya. Nah, santai. Ini kada. Ya Allah. Saruan, saruan tuh. Santai aja. Aku lebih ketuju santai kam daripada nang bilang, "Ya Allah." Jadi pang jako bila aku tuh saruan besalaman berabut, kada bagus besalaman berabut kalau pesalah salamangi kam. Berabut asa tangan aja cium-cium, pas tacium pengawal. Asa nahap nih, timbai lawan bapak nini no di tangah urang banyak, tanganku mingkut di tangan sidin. Babaya urang pina menyerang, oh balik pintu nah. Hapus tias tu jako. Kada urang bediri bujur-bujur handak besalaman. Aku ni urang siap aja menyalamani urang karena aku handak minta berkat. Aku nah handak minta berkat. Cuma mun cagar betutunjulan, aku ni pahalusnya awak. Lihati ja ikam, mun ikam menunjuli aku berataan bapikir ko bagana baik ku buka bungulan. Aku handak minta berkat, kada ada nang handak apa-apa. Dia bilang, nah, jaku rajin, nah, nang tuha ku selamani, nang anum ku selamani, nini ku selamani, kai ku selamani, handak minta berkat aja. Kada ada niatan apa-apa kok. Cuma mun cagar batutunjulan, hadang dulu. Mau cacar, mau menghapus. Ya lah, nang santai aja, santai. Aku tuh ketuju santai, bujur santai tuh nyaman mana. Nah, kayak itu tuh seberataan kita. Jadi nini menampilkan kehambaannya, nini menampilkan kehambaannya, santai aja, santai kayak pas santai ya. Ya Allah. Tikung dia begambar. Wah, semangat aja. Ulun jua. Kulihati udah nggak meniniga kali ini jua. Berani lagi sudah nang ngaran mayit tadi di hadapan tukang mandi, berani ya. Kan gue sebelah sini pulang gue. Tadi berdiri gue, ini beduduk pulang ya. Itu. 100 orang ikan kayak itu orangnya. Nang lapah siapa? Aku. Bapingkut guru lah. Pingkut guru jua. Uma kijilnya. Aku tuh mehimungi hati, kayak itu aja. Ikam kada gagampangan baca maulid, ceramah, begitu pulang bagambaran. Kada apa-apa asal bagus saja. Ini kada bagambaran guru aja. Pingkuti gambarnya aja lawas. Nah, guru aja kada takabut. Ini aja saparapat jam. Urang bilanya handak bagambar tuh, trak, langsung trak, masuk trak. Nah, jadi nyaman berataan, jangan batutunjulan. Kada bagus hasil gambar mun batutunjulan. Wah, ikam tunjul kodak, kada bagus, luput tarus. Kan dimapa lagi? Aku bagambar minta berkat ikam, aku besalaman minta berkat ikam. Kada ada niatan nang apa-apa, karena kaitu aku disuruh al-khumul wa adamil fudul wa mahwir rusub. Harus bersembunyi. Arti bersembunyi di sini jangan merasa bisi apa-apa. Itu arti bersembunyi. Bukan merasa harat lalu bersembunyi. Kada. Beda. Kalau pang, aku ni harat, jadi aku bersembunyi supaya jangan ketahuan haratku. Kada, dasar kada harat dimapa. Jadi kada ada bisi napa-napa selain handak minta berkah. Lawan siapa? Lawan siapa-siapa. Lawan anak halus minta berkat, lawan urang tuha minta berkat, lawan nang anu minta berkat. Kada begaduh. Tuan Guru Zainal Ilmi apa lawan kakanakan pun memang begitu disuruh agama yang ngatur bahwa kita minta berkat bukan memberi berkat. Kalau nah, cium tangan dah. Bolak-balik, fotokopi. Burit unda pulang cium. Ya Allah. Ini gila hormat ngarannya. Kada, kita santai aja, santai. Illa rusumul khairi al-muassasatu alal ilmi wal huda. Kecuali nang ditampilkan adalah sebuah kebaikan yang dipegang oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Yang timbul kebaikan dan nang timbul adalah Rasulullah. Kita beribadatan, apa nang timbul? Kebaikan. Dan siapa pemegang yang hak dengan kebaikan ini? Nabi kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pantas ngaji Quran? Rasulullah, karena Quran diturunkan kepada beliau. Jadi yang timbul ni urang kada seorang. Nah, kita ni napa? Dapat sawab berkatnya haja. Insya Allah, dari halus dilajari, ni lagi halus sudah tampil. Halus tampil sudah menimbulakan diri. Halus-halus lagi, wah, koyo. Kada kaitu agama, kena sombongnya tinggi, gonol, gaduk. Anu ja santai, ja santai, tahulah santai. Nah, ini jamaah nih misalnya lah, besurban ke masjid, anu, begamis, kada apa-apa, nya kada pasti tuan guru jua nang besurban. Supan guru aja. Kalau suruh orang baca doa, jujur. Baca doa aja orang. Kada bisa, habis ai. Wasitu besurban, kada pasti jua besurban bisa baca doa toh. Surban ini disuruh, misalnya toh. Ya. Bekamis besurban hari Jumahat, nah, kolera. Rapi berarti. Tapi hati nang penting, adab sama Allah. Apa? Al-khumul wa adamir rusugh wal fudul. Jangan merasa beisi apa-apa. Mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang bulik saruan tu lah melihati ada urang-urang tuha handak menyelamani. Bukan nang seorang apa-apa, nang minta berkat. Urang tuha tu mun diselamani dapat berkat seorang. Apalagi menghormati urang tuha, panjang umur kaya urang tuha nitu jua. Han, itu Nabi manjurakan. Ini kada koyo. Han, lagi halus, halus sudah. Oh. Dilajari sombong, lalu ai camuh, muhca. Iyalah. Lajari tampil sudah. Mudahan, mudahan. Ini nang kita-kita ni sama aja, kita ni saling, nah, saling apa? Saling merasa kada bisi apa-apa. Itu aja. Nang bisi apa-apa siapa gerang? Rasulullah. Apa dalilnya? Sallallahu ala Muhammad. Allah beri rahmat kepada Nabi Muhammad. Udah selesai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Terbuatlah ngaran seorang di situ. Dada. Terbuatlah cerita seorang di situ. Dada. Tahulah dada. Sallallahnya ke mana? Ala Muhammad. Allahumma sallinya ke mana? Ala Sayyidina Muhammad. Paling kada itu kesadaran kita, nih orang nang harat, nih orang nang hebat, nih orang yang berhak ditampilkan. Siapa yang ditampilkan? Rasulullah. Yang nampilkan siapa? Allah. Kita pang dapat sawabnya aja, dapat berkatnya aja, dan hari-hari dapat berkat. Sembahyang menuju Allah berkat Rasulullah, berzikir menuju Allah berkat Rasulullah, puasa menjunjung perintah berkat Rasulullah. Datang di mana kawa seronganan? Atan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkat siapa? Rasulullah. Jaka kada, kada kawa membaca la ilaha illallah. Jaka kada, kada kawa menuhanakan Allah. Kada berkat Rasulullah, kada kenal pang lawan Allah Ta'ala. Maka berkat sidinlah kita kawa mengenal Allah. Berkat sidinlah kita kawa memuji Allah. Pujilah Allah, jangan lupakan berkat Rasulullah. Sembahyanglah menuju kepada Allah, tapi jangan lupakan berkat Rasulullah. Yang nyuruh memandang berkat siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita bahas. Satu, membagi waktu. Isinya beribadat nang sudah beilmu. Balum beilmu, nuntut ilmu dan mutalaah. Setelah itu, jaga hati. Jangan merasa beisi apa-apa. Karena ini kunci menuju kepada Allah. Orang menuntut ilmu, jangan merasa beisi ilmu. Orang beribadat, jangan merasa banyak beribadat. Kenapa? Al-khumul wa mahwir rusum wa adamil fudul. Hilangkan cerita dan kelebihan diri. Nah, itu aja. Cuma dahanu, nah, dahanu-dahanu ini pang. Bah bulik ke kampung lulus pesantren tuh, kolera. Gamis. Bebulang sih. Kada salah. Nang salah tuh nang merasa harap tuh nah nang salah. Merasa harap tuh nang salah. Kelanggar. Jalan gin, maaf. Nah, jadi jalan. Masuk. Napa? Dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kaya maamalakan. Lulusan pesantren. Duduk. Allah, yang sunat. Duduk. Di parak paimamannya. Adzan, qomat, langsung jadi imam. Ilmu banyak, akhlak kada bisi. Di antara akhlak, jangan betimbul, apa susahnya? Biar jadi makmum aja, urang jadi imam. Memang selama hidup, memang urang nang jadi imam. Mau kita kek jadi imam, mau orang, ya orang jua nang jadi imam. Barang siapa ngaku-ngaku jadi imam, cobai kedua jagal. Ya Allah. Anta syamsun, anta badrun, anta fid dunya. Nah, jadi makmum. Uyuh lagi imam. Baca Fatihah benyaring kasihan. Baca surah pang. Ada makmum nih. Nah. Mbah sudah tuntung Fatihah, imam baca surah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Begamat jua. Rukuk, i'tidal, sujud. Nah, ini kada. Iya. Maka menghadap itu. Ratakan sap. Bujur-bujur sap ratakan. Bahu-bahu bagapuk. Paksa nang randah maambil kursi kasihan. Ini manggapukakan bahu. Randah mintu nah endek. Tapas kalau bahunya. Paksa mencari meja kasihan sembahyang. Nah. Kanalah, kanalah. Ya, rata, sap. Ya, semua rata. HP mati. Karena terganggu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Usalli fardhal isya. Allahu Akbar. Wah. Orang harap. Nah, ini nang masuk virus ke hati. Unda harap, unda hebat. Jangan ada kalimat itu masuk ke dalam hati kita. Itu virus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asa harat, asa fasih, asa tajwid nih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asa harat, asa hebat. Han, ini nang maulah akhlak nol nih. Ini akhlak nol. Nah, mbah tu pulang jadi makmum pulang. Sembahyang berjamaah nih, jar hatinya nih. Sembahyang berjamaah nih jar. Nang wali unda aja. Han bungul lagi. Jadi imam luput. Jadi makmum luput. Kenapa? Etika kada beisi. Fudul ditimbulakan, rusum ditimbulakan, kelebihan diperlihatkan. Yang benar khumul, bersembunyi. Maksud bersembunyi jangan ditampai-tampaiakan. Santai aja. Pun orang dua. Nah, mudahan, mudahan. Jaka bulih itulah aku itulah betilanjang di masigitnya nah. Telanjang kok. Jaka bulih. Tapi ada saku wayah bulihnya. Atau nikam bapijim. Telanjang kok betul bulih. Mudahan, mudahan. Nang sekolah-sekolah nih, juara satu tarus di kelas, jangan sombong. Satu tuh bisa bebulik jadi 10, tambahin nol ha lagi. Hah? Wah, pintar, ulangan dapat terus menjawab, jangan sombong. Kalau pina Tuhan kada membantu, kada ingat lagi. asa di muntung nah, ja asa di muntung. Apa ja nah kawan asa di muntung? Jawabannya nah asa di muntung nah, tapi kada kawa menyambat. Nah, ya tah. Hafal qul ya ayyuhal kafirun tuh karena mulai juhur, asar, maghrib, isya, subuh nitu ja ayatnya. Kenapa pas jadi imam sombong rasa harap? Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Asa di muntung, sambungannya ini asa di muntung, cuma kada tabaca. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Selama imam masih membulik-buliki, makmum kada boleh memadahi. Iwas ja. Jaka beranai, nah beranai dulu. Hanyar sambung lakum dinukum. Nah, amun imam masih wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana, lihatakannya, lihatakannya. Iwas ja kada mau dipadahi. Utaknya nih kan jalan nih bepikir apa sambungan. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Hanyar bihini lakum, lakum dinukum, dinukum, heng heng. Kan? Ya, ada kadang-kadang karena sombong masuk, akhirnya Allah kada membantu. Lakum dinukum, lakum dinukum, gimana? Bihinip sidin. Waliyadin, waliyadin. Hinip sidin. Perasa sidin ada sambungan lagi. Jadi nang di belakang mauk sudah rukuk-rukuk gini. Ya mauk sudah. Jar nang di hujung sana tamat, tamat, tamat. Kan, di sikung pulang taqabbalallahu minkum. Ada imam nih asa ada sambungan lagi. Asa ada ya, apa asa ada. Lakum dinukum waliyadin. Ini kusiap. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافر. Mulai awal pulang maulang. Jadi jar makmum, "Assalamualaikum." Bulikan pulang. Mun handak Tuhan, ini urusan Tuhan. Tapi amun hati kada sombong, hati ini kada sombong, lalu dianu Tuhan kaya itu jua, ya kada apa-apa. Ini babnya bukan masalah yang itu tadi, sombongnya itu nah. Bagi waktu, isii dengan baamal, isii dengan menuntut. Nang bungul menuntut, nang sudah beilmu baamal. Apa modal? Jangan betimbul. Nah, itu aja. Arti jangan betimbul, jangan merasa baisi kelebihan ilmu atau kelebihan amal. Santai aja kita. Apalagi handak membangga-banggakan, nang sugih jangan membanggakan sugihnya, nang alim jangan membanggakan alimnya, nang pejabat jangan membanggakan pejabatnya, nang bungas jangan menjabat apa membanggakan bungasnya. Pokoknya apa kelebihan jangan dibangga-banggakan. Kenapa? Semua bukan kisah kita. Selesai. Ada kisah kita lain. Ini bukan kisah kita. Kita kenal banget lawan diri kita. Apa diri kita ini? Kadada kisah. Jaka ada kisah, kawa jadi kisahakan. Ini kadada kisah. Nah, jadi waktu nang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kadada kisah dalam dirinya nang ada melihati lawan kelebihan urang. Bismillahirrahmanirrahim. Melihati lawan kelebihan urang. Lalu asik aja. Santai aja kada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah, jar urang. Sejam baca. Lawas pada bacaramah. Entah kena nang kada di Allah kan urang, iya nang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ini urang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ini urang. صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Nya kada dihargai. Memang inya hidup pernah minta hargai. Berapa garang harganya? Mudahan paham kita. Ini ilmu, ini akhlak, ini pelajaran. Kemudian lagi setelah pertama isi waktu. Waktu tadi diatur. Isinya mun kada menuntut ilmu, beribadat, itu aja. Arti beribadat tuh ya kaya begawi beribadat jua ngarannya, buka toko beribadat jua ngarannya, ke kantor beribadat jua ngarannya, buka ke pehumaan beribadat jua, menajaki anak nih. Anak ditajak, anak banih. Bahuma beribadat jua ngarannya. Ya kalau pokoknya nang baik-baik dah. Membersihi masigit, ibadat jua ngarannya. Menjagakan jangan sampai masigit dicuntan urang, kan masigit selalu dicuntan urang kaya apa? Dialih urang masigit. Kemudian nomor 3, ومن طرائقهم زيارة الأحياء والأموات. Mereka selain daripada yang di atas itu, mereka ziarah agar hati ini lebih mantap tawadhu kepada Allah. Datangi kuburan wali-wali. Nyata sudah handak baagak datang di mana? Wali nang diziarahi, wali. Biar kaya apa haratnya ilmu, taharat nang diziarahi. Biar kaya apa hebatnya makom, taharat nang diziarahi. Nah, jadi duduk di makam wali. Nah, apa nang dipinta? Ya Allah, beri ulun tawadhu. Ini orang harat, ulun kada. Ini orang hebat, ulun kada. Itu ziarah. Hah? Baik nang hidup atau nang mati. Nang hidup, nang mati. Apa tujuan beelang? Tawaduk. Minta berkah. Lalu tawaduk. Datang ke orang nang hidup. Apa tujuan? Minta berkah. Nang tuan rumahnya pulang membukai lawang, minta berkah tamu. Jadi sama-sama minta. Nang hidup meelangi nang mati, ke kuburan-kuburan wali, minta keberkahan. Minta lawan Allah, sabab wali-wali itu datang barakat. Jelas? Paham? Ngerti? Nah. Jadi pengamalan tawaduk didukung dengan satu, ziarah ke makam orang-orang nang harat-harat, nang saleh. Agar hati ini tahu ini orang harat, seorang kada. Nah, ini orang hebat, seorang kada. Nah, dahan tertanam di hati kita merendah, tawaduk, dan kada merasa harat, kada merasa hebat. Oleh karena itu semua, mari kita sama-sama, terutama di Kalimantan Selatan ini, untuk melihat kebesaran orang, kemudian menyebut-nyebut kebesaran orang. Jangan suka menyebut-nyebut kebesaran diri, kehebatan diri. Orang itu bisa orang saleh, bisa para wali, pokoknya orang-orang hebat yang bukan kita. Baik itu orang saleh, ulama, atau bahkan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seringlah kita baca manakib di rumah, manakibnya Syekh Abdul Qadir Jilani, manakibnya Syekh Saman, manakibnya orang, apa tujuan? Tawaduk. Agar hati ini nih nah, kada ada bisi napa-napa. Kada bisi napa-napa. Apa nang bisi? Hanyar umpamanya diangkat menjadi camat. Bekiauan lawan keluarga, bacakan manakib. Manakib siapakah? Ini ada guru aja, manakib tajuk ya, Pak. Ada nih manakib wali. Oh, kayapa manakib anu Siti Khadijah kah? Atau manakib sesel? Ayo silakan apa, Pak. Apa maksud camat nang hanyar diangkat nih? Supaya jangan merasa harat, supaya jangan merasa hebat. Nih nang harat, nang dibacakan bukunya nih. Beibadatnya seini, gawiannya seini, apanya ini itu ini. Atau manakib Sayyidina Umar kah sama sekali, manakib pejabat hebat Amirul Mukminin radhiyallahu anh. Nah, jadi nang bubuhan nang hanyar diangkat jadi camat nih, nah, tumbuh tawadu. Hanyar kawin, nah, baca manakib Siti Khadijah lah, istri Nabi nih. Lain Siti Khadijah nang lain. Nah, kaya apa? Oh, kaya itulah jadi bini. Ya Allah, aku ni kada kawa jadi bini kaya itu. Ya nang lalu, minta ampun ya Allah, minta ridho dunia akhirat, ulun kada kawa nang kaya itu. Tapi ulun akan bausaha nang kaya itu. Nah, ada jua ciri malawan. Ni kada. Awas nyawa lah. Nya tahu lah. Gaji unda tu ganal pada nyawa. Ya kalo? Nyawa bilang macam-macam. Nah, bini nang kaya itu lawan laki, ya Allah. Ada nang laki ni jua kasihan. Ih. Gaji aku dikit pada itu. Minta rela. Tahu diri ngarannya minta rela aja nang bini. Han pulang. Urang biar gajih gonol pada laki tetap cium tangan laki, hormati laki. Laki itu pemimpin, bukan dipimpin. Laki itu di atas, bukan di bawah. Bujur kalo? Salah sakulah ya. Jadi tawakan urang ni nah. Laki itu di atas, bukan di bawah. Allah. Mentang-mentang orang hebat. Ya karena dari halus sombong. Akhirnya bukan hanya sombong sama orang, suaminya disombonginya. Lakinya disombonginya. Cium sama tangan lakinya kada mau. No, nehi. La. Ya Allah, seorang istri pangkatnya tinggi di bawah pada laki, tetap kedudukannya di bawah pada lakinya. Insya Allah, tu nang harat, tu nang bagus, akhlak merendah. Orang yang tawaduk akan menghargai orang lain. Orang tawaduk akan melaksanakan tugasnya kepada orang lain. Orang sombong akan memerintah kepada orang lain. Orang sombong akan menuntut haknya dengan orang lain. Orang tawaduk akan menghargai dan melaksanakan tugasnya kepada orang lain. Sekalipun gaji bini tertinggi pada laki, dia akan sadar tetap melaksanakan tugasnya kepada suaminya. Kenapa? Dia tawaduk. Dia merendah diri. Dia merasa khadamnya seorang suami. Apa tugas dia, dia layani. Walaupun gajinya lebih besar daripada suaminya. Walaupun darahnya tabagus pada ampun suaminya. Ini darah biru, laki pink. Tetapi dengan ketawaduan, nah, berendah. Berendah. Sayyidul qaum khadimuhum. Seorang pemimpin, orang nang harat, itu akan menjadi khadam bagi orang lain. Kenapa? Karena tawaduk ada di dalam hatinya. Nang dipikirakannya tuh tugas ke orang lain nih napa, itu aja nang dipikirakannya. Nya kada minta apa-apa. Mudahan. Satu, mengisi waktu. Isinya nang bungul menuntut, nang sudah beilmu beamal. Akhlaknya satu, tawaduk. Didukung dengan sering-sering melihat orang besar. Agar hati ini merendah dan merendah. Bila sudah merendah, insya Allah tahu di tugas. Tahu di apa nang digawi. Karena apa? Merendah, Pak. Urang merendah ni jadinya anu menunduk. Jadi kada sombong, kada koyo. Orang sombong tahu suruh saja. Orang sombong tahu perintah saja. Ada orang tawaduk mau belicak, mau begawi, mau ini itu. Urang gotong royong umpat belicak. Urang maangkat kayu umpat mengganii. Urang maalih pohon mau meumpati. Ada orang sombong, heh, tuh, tuh, tuh. Heh, juhung buhannya ke sumur, tahu rasa. Iya, karena dia dengan sombongnya. Ini, masya Allah, agama begitu sayang dengan kita. Agama perhatian dengan kita agar kita jadi orang baik-baik. Minta ampun, minta ridha, itu aja dulu. Insya Allah, mudah-mudahan masalah ini kita sempurnakan lagi di pengajian selanjutnya. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.